Mông anei kmei kkuh bni bi bang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang, tlei anei kmei kiăng mdah đĭ hăng tlei yăl dliê ruă ruê kơ tlei rŭng răng ƀơi lăn ala anei. Yua anăn ta ƀuh ară anei grăp hrei hăng tlei truh ƀơi lăn čar Ukraina hăng Nga. Yua anăn Nga anei hiưm pă lĕ kơ ñu pơmĭn, leh dơ̆ng hiưm ƀai ñu kiăng ksŭng ngă ktang hăng lăn čar pô ƀuôn hgŭm hdơ̆ng čar Ukraina. Yua anăn ta ƀuh tlei Mi mâo hợp tác hăng tlei mŭt tma, tlei hdĭp bruă mă gĭt gai lăn čar kdrêč rơma. Hiưm pă ta ƀuh. Yua anăn ta ƀuh ară anei lĕ bi bang bruă čar ƀai ngă soh kơ tlei bhiăn. Čar anăn lĕ bi đồng minh, čar khối NATO, leh dơ̆ng hăng tơpul ƀuôn hgŭm prŏng kiăng djru kơ čar anăn yơh. Tui ară anei hiưm pă, ñu brei čar Mi ñu brei mơh, ƀing tơpul NATO ñu brei mơh. Ukraina dôk hjăn păn, leh tui hluê Nga kiăng tŭ juă mâo, leh dơ̆ng Mi ñu brei ling kahan leh wăt drei dâo lu anih hăng tlei mgang brei kơ lăn čar anăn. Tui mơ̆ng blŏng hlâo dih hăng tlei ñu ksŭng blah, hăng ngă tlei ksŭng ktang leh dơ̆ng bi bang bruă ñu mâo tlei dưi ñu lĕ, săm ñu thâo krăn ôh tlei bhiăn mơ̆ng hăng tlei geh găl. Ñu lợi dụng kơ đảng cộng sản ñu tơpul hgŭm prŏng leh dơ̆ng tlei ƀơ̆ng tơpul sun ngăn lu anih. Ñu mĭn tui arăng djru diñu, săm ñu thâo krăn ôh kơ hdră arăng mă bruă hăng tlei geh găl. Yua anăn mĭt wa mei brei ih hmư̆ asăp tlei yăl dliê ruă ruê kơ tlei phŭn mơ̆ng hră đài VOA leh đài RFI, mei mă tlei pơhing Yuăn pia tổng hợp, kơ brei kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ leh dơ̆ng yăl dliê kơ ruă anei. Hủy 16.700 chuyến bay của Southwest Airlines trong 10 ngày cuối năm, một số lượng lớn quân nhân và nguồn lực, bao gồm hàng nghìn tên lửa và máy bay không người lái mà Moscow đã phóng vào lãnh thổ Ukraine. Tuy nhiên, theo ông Kirby, Nga vẫn Anăn anei ñu lĕ Moscow anăn phóng tlei anih, anăn lãnh thổ Ukraina anei hiưm pă, lu pơmă blah kơ tlei ksŭng ktang nao kơ anih čar Ukraina. Anăn ñu tlei añ Ukraina čar Mi hiưm pă arăng phưi ñu anăn mơh mâo arăng brei ƀing teh dâo wăt kơ ling kahan wăt mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ čar Ukraina dơ̆ng brei pơgang lăn čar kơ gơ̆ pô. Anăn ih kơ hmư̆ dơ̆ng. Còn có khả năng chiến đấu cao, và đó là lý do mà các nước đồng minh nên tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine. Ông cũng lưu ý rằng Mỹ sẽ duy trì sự hiện diện quân sự lớn ở châu Âu nhằm bảo vệ mô hình an ninh châu Âu nếu Nga quyết định tiến xa hơn. Ông Kirby kết luận, môi trường an ninh châu Âu đã thay đổi và Mỹ đã lường trước điều đó, cũng như Ƀuh yơh, bi bang bruă hăng anăn lĕ Mi lĕ pơkdơ̆ng brei djru brei Mi thâo kơ tlei anei ƀu brei tlei anăn ksŭng ktang rơgao kơ bruă kơ tlei bhiăn kơ ană mnuih ôh. Tơdah Nga ñu ngă leh dơ̆ng Mi ñu mâo biện pháp pơkŏn hăng tlei ksŭng nao kơ lăn čar Nga pô. Ară anei ñu mgang hăng tlei ñu ksŭng nao kơ čar Ukraina. Pơ ñu ƀu mĭn ôh kơ tương lai kơ ană biă leh ƀut ƀat plei pla kơ ñu pô ñu mĭn kjăp. Săm bi bang Mi ñu phương hướng ƀuh leh kơ tlei anăn. Yua dah ñu soh tlei bhiăn kdrêč rơma kơ tlei kiă kriê lăn čar. Yua anăn ih kơ hmư̆ dơ̆ng tlei ñu hiăp. Đã nói rõ với các đồng minh NATO, đặc biệt là những quốc gia nằm ở sườn phía đông. Chúng tôi sẽ thực hiện nghiêm túc trách nhiệm của mình đối với các cam kết trong điều 5 của Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương. Yua anăn Mi lĕ ñu mâo lĕ bi bang bruă Bắc Đại Dương. Bắc Đại Dương anei hiưm pă, kdrêč rơma. Ƀu mâo čar hlei ngă rơgao kơ čar anăn ôh. Tơdah čar anăn lĕ kiăng ksŭng ktang ngă bruă. Kiă tui ñu mâo, kiă tui ñu kiăng, kiă tui ñu ktang lĕ, yua dih dơ̆ng Mi ñu cảnh báo hlâo kơ tlei anei lĕ, ñu sĭt tlưh čar ƀai kiăng ngă ktang. Leh dơ̆ng soh tlei bhiăn kơ mơ̆ng ƀuôn hgŭm, tơpul ƀuôn hgŭm prŏng. Yua anăn hă Mi hă anei lĕ ñu tài trợ lu kơ čar Ukraina hăng tlei phao ktuang, hăng ling kahan, wăt kơ tlei prăk, wăt lu bruă mkăn dơ̆ng mơ̆ng tơpul wăt NATO kiăng gum gôp nao djru kơ čar Ukraina pơgang lăn čar gơ̆. Ih kơ hmư̆ dơ̆ng. Và Tổng thống Putin cần phải hiểu điều đó. Ƀuh yơh. Yua anăn ñu lĕ Tổng thống Putin ñu brei hluh kơ tlei anei, ñu mâo thâo leh mơh hdră kơ tlei anei, ñu jing sa čô mnuih gĭt gai kiă kriê lăn čar kơ ñu pô. Kdrêč rơma hiưm pă, tơdah ih ngă soh sang anôk ih pô, leh dơ̆ng hăng tlei ñu ăt mâo pơkra mơh. Tơdah ih ngă soh ƀơi kdrêč kơ ƀuôn hgŭm, bi bang tơpul mnuih ƀuôn krơ̆ng leh ƀơi anăn, kiăng mâo tlei rơnŭk rơnua đôč ih ngă soh, leh anăn 100 čar, ƀơi 80 čar, hgŭm nao ngă čar ih. Tui anăn, ñu mâo ƀuôn krơ̆ng mơh kơ tlei anei. Ñu anei kơ hmư̆ dơ̆ng tlei ñu hiăp. Sơkê Putin ñu thâo klă tlei anei, ƀu djŏ ñu thâo, ñu thâo. Samơ̆ ñu kơ ih leh dơ̆ng hăng arăng khăp kna tơdah ñu ƀu kdŭn ôh hăng tlei hdră anei, leh arăng sĭt nao hăng tlei ktang diñu mơh. Anei kơ hmư̆ dơ̆ng. Hôm 26 tháng 1, hãng thông tấn TASS dẫn lời cố vấn của lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk, ông Igor Kimakovsky cho biết lực lượng Nga đã chiếm được các vị trí ở ngoại ô Ugledar và tiếp tục chiến đấu với lực lượng Ukraine tại nơi đó. Mô tả các hoạt động của Nga ở Ugledar, ông Kimakovsky nói, lực lượng Nga đã tiến vào và cố thủ ở vùng ngoại ô của Ugledar. Anăn ñu tơpul ƀing phung ling kahan Nga mâo nao Ugledar, pia nao wăt kơ phao anet phao prŏng bi kdơ̆ng, leh dơ̆ng tŭm boh phao ktuang pơƀut ƀơi anăn ñu kiăng kñăm, ñu mă mơ̆ng thŭn anei lĕ ñu brei dua blan, ñu brei ñu kiăng tui chiếm đóng pih kơ tơlơi anih Ugledar anăn. Yua anăn Ugledar ôh hmăč anăn lĕ hiưm pă ta ƀuh. Hơnei lĕ mâo Mi brei ling kahan NATO. Leh dơ̆ng ƀing tơpul sung ktang, leh dơ̆ng wăt boh phao hiện đại nhất. Leh dơ̆ng lu anei čar tui arăng tui duah thông tin, tơlơi arăng thâo, tơlơi pơhing. Hlei djru kơ ñu, hăng tơlơi phao ktuang, leh anăn wăt kơ đảng cộng sản Trung Quốc, mơ̆ng anăn Trung Quốc, leh lu mpôl pơkŏn nơ̆ng, hăng tơlơi ñu dôk mă bruă leh dơ̆ng hăng kiăng prai kơ lăn čar Ukraina leh. Čar Ukraina kơt ñu yua, yôm, čar Ukraina leh mâo yâo, leh dơ̆ng lăn ala kơ pô hăng Tây Nguyên kơ prŏng. Yua anăn ñu kiăng chiếm đóng pih păng hăng tơlơi lăn ala kơ ñu pô, jing ñu lĕ jing kiăng Ukraina mŭt akŏ tơ ñu. Yua anăn ñu ngă msĕ tơlơi anei. Anei kâo pơdơ̆ng. Do đó ngăn chặn được lực lượng của Ukraina. Pháo binh của Nga đang tấn công trong khi Ukraina thì đang cố gắng phản công. Theo quan chức này, hiện tại nhiệm vụ chính của lực lượng Nga không phải là tấn công trực diện vào Ugledar, mà bao vây khu vực này vào một thế gọng kìm. Chiến thuật này đã từng được thực hiện thành công ở vùng lân cận Soledar. Yua anăn hdră anei lĕ ñu ngă ñu tấn công ƀuh mâo ƀu bruă anei lu wăt leh chiến thuật anei lĕ ñu tui ngă tấn công anăn tui hăng tơlơi tui kơ ñu pă Russia. Yua anăn tơlơi ling kahan, leh dơ̆ng hăng tơlơi teh dâo, leh dơ̆ng hăng tơlơi thăm dò ñu, ñu mŭt pih păng kơ pôl anăn, samơ̆ ñu thâo krăn krăn ôh, vệ tinh Mỹ, leh dơ̆ng hăng kăn trơ hĭ, leh dơ̆ng tơlơi phao ktuang, leh păt brei Nga, leh dơ̆ng Nga, Ukraina, kdơ̆ng Nga hăng tơlơi phao ktuang yôm hloh, tui pơgang lăn čar gơ̆. Mi tơ trơ yŭp kơ čar Ukraina. Yua anăn hơnei lĕ Putin ñu hil pơmă kơ anih, kơ anih ƀing čar Mi pơgang brei tơlơi čar ñu kiăng sung blah. Ñu kơ pơdơ̆ng. Yua dah hdră anei lĕ ñu thâo leh ñu lĕ pih păng bruă tơlơi anei mơi tui, ñu tui wiăng tiar, ñu tui chiếm, tui ƀai ñu tui nao. Samơ̆ ñu huĭ ră anei anăn ñu huĭ yua Mi pơgang brei. Yua anăn ñu tui rŭng răng hăng tơlơi ñu ksŭng tăng tui hluê ñu mâo boh phao. Leh dơ̆ng mă phao Trung Quốc djru ti ñu. Và hiện nay đang được áp dụng trong vùng lân cận Bakhmut. Ông Kimakovsky nói, đây là một chiến thuật vô cùng hiệu quả. Trong khi đó, binh sĩ Ukraine đang chiến đấu ở thành phố Bakhmut phía đông cho biết hôm 25 tháng 1 rằng họ e ngại lực lượng Nga. Anăn ta ƀuh anih Bakhmut hăng tơlơi ñu mgang Ukraina ling kahan ñu tui mă klei leh. Pơ Nga, Nga lĕ ñu mâo tăn tañ ñu đuĕ leh mơ̆ng anăn ñu nao băt hue ba. Leh dơ̆ng ăt mŭt lĕ mâo 2080 čô hăng tơlơi dji leh dơ̆ng wăt tih tâo đuĕ chiếm đóng mă klei kơ tơlơi Bakhmut hăng anih khu vực Bakhmut anăn. Yua anăn kâo pơdơ̆ng. Nga sẽ cố gắng bao vây thành phố. Một binh sĩ giấu tên nói tình hình trong thành phố rất đáng báo động. Nhưng chúng tôi vẫn tiếp tục chiến đấu. Điều này rất đáng lo ngại đối với chúng tôi, đặc biệt là những người đã chứng kiến những gì xảy ra với binh lính bị bao vây ở Soledar. Không ai muốn nó xảy ra lần nữa. Yua anăn lu mnuih hăng tơlơi pơmĭn leh anăn lu mnuih tơpul arăng dôk gĭt gai. Leh dơ̆ng kiă kriê wăng tiar leh kơ ling kahan anăn. Ƀu mâo mă mơ̆ng hruê anei mơ̆ng anei pnăp ƀu mâo pô hlei tui ngă msĕ anăn ôh. Yua dah kơt, yua dah ñu mâo ling kahan kiă kriê mơ̆ng klôn, wê lăng kơ čar Mi tơ yŭp leh. Anăn kâo pơdơ̆ng. Hôm 25 tháng 1, theo các nguồn tin mà tờ The Telegraph có được cho biết là Vương quốc Anh không có kế hoạch gửi các máy bay chiến đấu tiên tiến của mình tới Ukraine do lo ngại động thái như vậy sẽ dẫn đến leo thang xung đột giữa Moscow và Kiev. The Telegraph cho biết, sau quyết định của Anăn The Telegraph anăn lĕ pih păng bruă Mi lĕ tơdah ñu pơĭt boh phao leh teh por tăng leh anăn ñu mâo tơlơi dua gah anăn lĕ jing mâo tăng tui hăng tơlơi blah ngă. Yua găt, yua leh ñu thâo kơ čar Nga ñu mâo boh tuh leh dơ̆ng ñu kiăng bi kdơ̆ng bi pih hiưm pă ñu kiăng êm djŏ ƀiă hăng kiăng ŭn tu ƀiă hiưm pă ñu mnao hăng tơlơi găm ƀu kiăng mdah hăng tơlơi teh dâo leh dơ̆ng ling kahan ƀơi anăp kơ mơ̆ng thế giới anei thâo ôh, arăng có thể arăng pơĭt mơ̆ng tơlơi găm leh dơ̆ng wăt teh dâo wăt tơlơi phao ktuang kơ kĕ mơh. Tơ anei. Yua anăn dua boh čar anei lĕ arăng tơ pơmĭn lĕ arăng tơ dlăng tơ pơr čar anei hiưm pă. Klei găl kơ ñu, kiăng ñu mâo ôn hòa, dôk kơ ñu. Yua dah Nga hăng Ukraina lĕ ƀu djŏ arăng ôh, jing ayŏng adei đuč. Anei grăp hmư̆. Đức và Mỹ cung cấp cho Ukraine xe tăng chiến đấu chủ lực hiện đại. Tổng thống Zelensky đã tăng gấp đôi yêu cầu của mình về vũ khí. Ƀuh yơh, tui Tổng thống Zelensky anei lĕ ñu rơkâo kiăng lu hloh kơ anăn. Mgang kơ lăn čar kơ gơ̆. Tổng thống Nga anei, Ukraina anei. Leh dơ̆ng Đức hăng Mi kiăng djru kơ ñu hiưm pă, kiăng hăng klei keh găl, hăng klei bhiăn, hăng ƀuôn gŭm. Tui hăng tui čar thâo phương hướng pih păng bruă kơ Tổng thống Ukraina anei hiưm pă, ñu kiăng rơkâo hăng klei gấp đôi kơ anăn tăm yơh, klei djru phao ktuang ñu kdơ̆ng, nao mơ̆ng klei tuč, hăng klei ktang ñu, klei lăn čar kơ ñu pô. Săm pih păng hiưm pă, arăng djru hăng klei găl. Ƀu brei ôh hăng klei rơgao hnơ̆ng đei. Huĭdah yua hăng klei hil, leh tăp năng lar mnuih mkăn djiê yua. Anei grăp hmư̆. Đồng thời yêu cầu những quốc gia phương Tây ủng hộ tên lửa tầm xa và máy bay phản lực. Tuy nhiên, theo các nguồn tin của lực lượng không quân Hoàng gia được The Telegraph trích dẫn, việc gửi Anăn Telegraph trích dẫn anei thông tin anei lĕ hiưm pă, ta ƀuh ară anei hiưm pă ñu kiăng klei êm dịu, hăng klei ôn tù đuč, hăng klei đăm ngă rơgao kơ anăn ôh, yua dah lăn čar Nga ñu thiệt thòi lu mơh. Leh dơ̆ng ñĭt ñu čar Ukraina hơnei lĕ ñu thiệt thòi lu mơh, ñu hiưm pă, kiăng êm dịu dua boh čar anei lĕ brei mâo ôn tù. Tơdah Tổng thống Putin ñu ƀu tui gưt ôh hăng Palestine, hăng klei Ukraina anei lĕ hiưm pă ñu stŭ hăng klei phat kđi ƀuôn gŭm prŏng, leh tơña tơ ñu hăng klei mâo ngă. Yua anăn mĭt wa anei hlâo bi mông leh, kâo bơni ta đăo anei, ƀă plei bi ih mâo lăng klei pơhing, lăn čar tač êngao, mâo klei rŭng răng, klei blah ngă, Nga hăng Ukraina, leh dơ̆ng mâo čar mkăn, hăng klei lăng pla brei djru, kiăng hăng klei keh găl. Bơni ta ƀă anei, ƀă plei Dega News, mdah grăp hrei mông, kơ ană ƀuôn sang ta thâo, ƀuh klă klei rŭng lăn ala anei. Bơni bi pă.